Bhiodh iad air agus far agus a dhìol, dhèanadh iad sgrìobh, sgealbh agus sgealbh suas far an robh bean Chaolach Chòta Duain a-nis. 'S e gu bheil a-nis, ars ise, a bheil fhios agad a-nis gu dè tha ann fo dhorchadas? Chan eil. Uill, ars ise, tha trì ràithean ann a dh'fhàg an taigh, agus chan eil fuil ag aisteach a sheasamh ris mar a sheas thu fhèin, gun bhiadh deoch às an ùine sin agus a' tarraing air agus de bhràthair a' chuid a b' fhaide dhen ùine a robh uainn. Ach ars ise, ma bhitheas latha a-màireach, bidh soilleireachadh agad air an t-saoghal mura seic duine eile. Agus chì thu, ars ise, caisteal mòr shuas ann an siud. Agus tha fear a' chlann druid na Creige Duibhe às a' chaisteal agus tha dithis nighean druid na Frainge gu goid. Agus cuiridh e na sìneadh air bòrd i agus togaidh e claidheamh às mullach a cinn agus gabhaidh e faighneachd gu dè i, mise ag innse 's dòcha leat do chunnaic thu riamh, agus canaidh i cha tu. Beiridh e sin oirre agus cuiridh e i a chur an snàth liotaicheas oirre agus canaidh i, a Dhia, mar a thaitich i gur e sheasamh ag innse 's dòcha leat a chunnaic i riamh gun cuir e ceangal dhi air an trup seo. Dh'fhaighnich i, mise ag innse 's dòcha leat a chunnaic thu riamh, cha tu. Dh'fhaighnich i esan cò eile, 's canaidh i gur e Mànas mac Ruairidh an Uain agus nach fhaca i riamh os cionn dà shùil ach an laistig chadail. Agus ma thèid thusa a-staigh às seo ga chòmhradh, tha deise chruaidh, agus tha spruing fo ùrlar na sgòrlainne aige, agus mura buail thu spruing sin leis a' chlaidheamh, cha dèan do chlaidheamh ach gliongairtear, ach ma bhuaileas tu spruing fo ùrlar na sgòrlainne aige, dh'imigh an deise chruaidh dheth agus thèid do chlaidheamh-sa fhèin cho math 's a thèid às an trup seo. Co-dhiù, agus ars ise, cha ruig thu leas a dhol a dh'ionnsaigh a' chaisteil mura bi cuideigin eile agad còmhla riut, nuair a bhios tu aig an doras, cuiridh an caisteal cairt às bith an doras air an taobh eile. Is cumaidh e obair riut mura cuir duine eile na sheasamh air an taobh eile às do choinneamh fhèin. Co-dhiù, dh'fhalbh Mànas a-màireach agus chunnaic e an caisteal mar a thuirt bean Chaolach Chòta Duain ris, agus nuair a ràinig e an doras chuir an caisteal cairt dheth agus bha an doras air an taobh eile agus thuirt e ris fhèin nach ruigeadh e leas a bhith aig saothair a dhol mun cuairt air, agus thill e far an robh Fearghas a bhràthair agus thug e leis e agus chuir e Fearghas air an dol taobh a' chaisteil agus chaidh e fhèin a dh'ionnsaigh an dorais. Chunnaic e mac druid na Creige Duibhe mar a thuirt bean Chaolach Chòta Duain ris, agus nighean druid na Frainge aige agus thug e a-mach i agus chuir e na sìneadh air bòrd i agus thug e claidheamh os cionn mullach a chinn. Dh'fhaighnich i, mise ag innse 's dòcha leat a chunnaic thu riamh, cha tu. Thug e sin oirre agus chuir e i a chur an snàth liotaicheas agus thuirt e rithe, uill, arsan, bidh an ceann dhìot air an trup-sa mar a thaitich thu gur mise ag innse 's dòcha leat a chunnaic thu riamh. Thog e an claidheamh os cionn mullach a chinn. Cha tu, cò eile? Tha Mànas mac Ruairidh an Uain agus chan fhaca mi riamh os cionn mo dhà shùil ach an laistig chadail. Uill, mas e tha, arsa an tritheamaid mhòr, feumaidh e batal a chur riumsa an-diugh. Uill, nì mi sin, arsa Mànas, agus thàinig e a-staigh. Ghabh Mànas a-staigh co-dhiù agus thionndaidh e fhèin agus mac druid na Creige Duibhe ri chèile, agus air a' chiad tarraing a thug Mànas air a' chlaidheamh, chaith e dheth an deise chruaidh, agus air an ath tharraing a thug e air, chaith e dheth an ceann. Agus ghabh e a-mach agus thug e a-staigh Fearghas a bhràthair dhan chaisteal, agus thuirt e gun robh esan a' dol a dh'fhalbh a-nis, feuch gu dè chitheadh e fhathast, agus nighean druid na Frainge gu cuideachd an siud còmhla ri Fearghas gus an tigeadh esan. Bha Fearghas deònach gu leòr fuireach ach chan fhuiricheadh nighean druid na Frainge gum faigheadh e a-mach ach far am biodh ise, bidh mise. Co-dhiù, dh'fhalbh e fhèin agus nighean druid na Frainge agus cha deach iad fada air falbh nuair a thachair bean Chaolach Chòta Duain ris air ais. 'S e gu bheil, ars ise, chaidh siud leat, ach nan tilleadh tu a-nis dhachaigh am boireannach a tha còmhla riut, bhiodh e mòran na b' fheàrr dhut a chionn 's motha nì an cronn dhut na nì do mhath. Agus tha fear eile, a' chlann gu dè, na creige duine gu dè a' dol seachad an-dè, agus taghadh ciùil aige air a chùlaibh air muin eich, agus na trì misean chonnaibh aig t-athair aig a' chòmhradh. Agus ma ruigeas tu far a bheil thu tarsainn, tha 14 eitichichean agad a' dol romhpa, ma ruig thu doras a' chaisteil aige. Agus tha fear aig a h-uile geata, agus claidheamh aige, agus ma thèid thu a-steach romhpa, a h-uile fear gu dè thu, togaidh e an claidheamh air a ghualainn airson an ceann a chur dhìot. Ach ged a thogas, mura faic iad an dreuchd mòr a' nochdadh ann am beul an dorais, cha bheir iad dhut. Co-dhiù cha ghabhadh nighean Rìgh na Frainge tilleadh a-muigh a-mach, ach dh'fhalbh Mànas agus chùm e roimhe, agus fada goirid gun tug e air an rathad, nochd e ri caisteal an Dreuchaid Mhòir. Agus nuair a nochd e ris a' chaisteal, chitheadh nighean Rìgh na Frainge gur toll an uisge ann às a' ghainmhich ann an seo, agus ise a' tiodhlacadh ann ach an dà shùil. Carson, ars esan, a chuireas mi ann ach an dà shùil? Innsidh mise dhut, ars ise, air leac agus gum bi mi gad fhaicinn fhèin gus am faigh thu am bàs, agus nuair a gheibh thu fhèin am bàs, nach bi agamsa ach an gainmheach a tharraing air mo mhuin agus am fear a bhàsaich thu fhèin gum bàsaich mise. Dh'fhalbh Mànas agus chlòimh e toll agus chuir e ann i ach an dà shùil, agus ghabh e a-staigh ro na geataichean aig an Dreuchaid Mhòr, agus a h-uile fear gun rachadh e a-staigh, bha e a' togail claidheamh air a ghualainn airson an ceann a chur dheth, ach ged a bha, cha robh e beannachdail. Agus nuair a chaidh e a-staigh, seo an fhear mu dheireadh, thill e a-mach air an rathad air an deach e a-staigh. Agus nuair a bha e a' tilleadh a-mach, thug e sùil às a dhèidh agus chunnaic e an Dreuchd Mòr a' nochdadh ann am beul an dorais. Agus nuair a chunnaic e an Dreuchd Mòr a' nochdadh, shad e an claidheamh a bh' aige fhèin agus chuir e an ceann far an 14 dosair a bh' aig na geataichean còmhla. Agus a-mach a ghabh e às dèidh a' chlaidheimh agus rug e air, agus nuair a rug e air, ghabh e a-null far an robh an Dreuchd Mòr. Aidh, arsa an Dreuchd Mòr, 's math an gnìomh gaisgich a rinn thu. Seadh, arsa Mànas, ach nach b' fheàrr na sin an gnìomh gaisgich a rinn thusa, ma do mharbh thu am buadhadair eile an uair sin air dùthaich m' athar-sa. Co-dhiù, leis cho sgìth 's a bha Mànas, shuidh e air steapaichean a bha a' dol suas a dh'ionnsaigh an dorais, agus nuair a dh'fheuch e ri èirigh, èirigh, cha b' urrainn dha a dhèanamh leis na steapaichean. Aidh, arsa Mànas, not the sword in the world. Och, dèan ro shocair, arsan, 's ann tha spiosan mar sin a nì mi ost fhathast. Cha robh àrach aig Mànas air, bha e ceangailte ris na steapaichean, cha b' urrainn dha èirigh. Ach cò thàinig mun cuairt ach na trì misean chonnaibh aig athair às an Eilean Uaine, agus cheangail iad Mànas agus thòisich iad ri miodalaich agus ag imlich mun cuairt dha. Agus uair air uair, anns na coin ag imlich mun cuairt dha, dh'fhairich e gaoth a' dol eadar às an staidhre, agus gheàrr e craoibh leum agus dh'fhàg e a leathad bonn liochrainn do chraiceann a thòin agus na bhriogais ris an staidhre. Aidh, arsa an Dreuchd Mòr, 's tu an dreuchd as fheàrr na mise. Uill, arsan, man a dona mi gu chan eil agus air ach bi coimhead air do shon fhèin agus coimheadaidh mise air mo shon fhèin. Bha an cogadh, 's bha e pòsta, agus bha an cogadh a' tighinn gu aois, 's bha a bhean gu math òg aige. Cha robh an cogadh a' còrdadh ris a' bhean, nach robh e òg gu leòr air a son. Ach 's ann a thionndaidh i fhèin agus fear eile a' dèanamh suas ri chèile, agus bha iad gu math mòr aig a chèile. Agus bha ise air a clisteadh gum faigheadh an cogadh a-mach seo, gun robh i a' dèanamh suas ris an fhear eile. Agus ann an gearan a dh'fhaighnich e na h-inntinn ris an fhear a bha na choimhead oirre. Uill, ars ise, tha mi air mo chlisteadh, ars ise, gum faigheadh an cogadh a-mach, ars ise, gu bheil mi a' dèanamh suas riut, ars ise. Ach, ars esan, na saoil sìon dheth sin, ars esan. Cha bhi sinn fada, ars esan, ma ghabhas tusa mo chomhairle-sa, ars esan. cuir às dhan ghù idir, ars ise. Ciamar, ars ise, a chuireas sinn às dha? Tha, ars esan, 's math a tha fhios agamsa. A h-uile h-oidhche, ars esan, nuair a bhios tu a' dol a laighe, còmhla ris a' ghù. Aig an leithid seo a dh'uair, ars esan, a ghù, dùin na ceàrdaich. Tha, ars ise, bidh e fad na h-oidhche a-staigh an sin còmhla riumsa. Cha tig dà fhacal às a bheul fad na h-oidhche. Cha tig, ars esan. Ach ma ghabhas tusa mo chomhairle-sa, ars esan, an rud a ghabhas, ars esan, cha bhi an gù fada beò. Gabhaidh, ars ise, mura bhfuil, ma-thà, ars ise, ars esan, a h-uile h-oidhche. Cuiridh tu gu chadal mi glè thràth, agus bidh e deònach gu leòr a dhol a chadal. Bidh mise suas às do dhèidh, ma gheibh mi obair an taighe seachad airson gum bi a h-uile sìon deiseil agam anns a' mhadainn. An cuireann mu dheireadh an-diugh, ars esan, gabhaidh tu dhan cheàrdaich. Agus bidh an tinnean, ars esan, an uair sin gu math fuar. Cho fuar dìreach 's ged a bhiodh cnap dìreach. Togaidh tu, ars esan, do chuid aodaich suas, ars esan. Buailidh tu do thòn air an inneal. Gus am bi do thòn cho fuar ri cnap dìreach. Agus falbhaidh tu an uair sin gu luath, luath dhachaigh, ars esan. Agus cuiridh tu dhìot, ars esan, agus thèid thu gu leabaidh. Iarraidh tu air a' ghù fhèin a thionndaidh uair tar éis an uair. Togaidh tu do lèine, ars esan, 's buailidh tu do thòn ri bhrù, ars esan. Thèid an gù an uair sin, ars esan, dìreach ri leis an uair, ars esan. Cha toir fad sam bith, ars esan, gus am bi an gù dìreach rag marbh. Bidh e a' falbh gun fhiosta dha fhèin, ars esan, ma dh'fhaodadh, bidh e ann. Dè, ars ise, saoil, ars ise, an obraich an cnòthach sin? Obraichidh, ars esan, ars esan, obraichidh an cnòthach complete. Feuchaidh mi ris, ars ise. Ach seo